Bonjour deoc'h ha donemat en taol-lagad. A-benn nebeut e vo komzet deus abadenn nevez Lukaz Nedeleg, diàr-benn mojenn Kêr-Is. Met a-raok an dra-se, ur sell war ar c'heleier. Dec'h o deus manifestet ur strollad labourerien-douar ezel deus kengevread ar beizanted e Montroulez dirak un ajañs asurañs Groupama. Un taol-reuz ur bloaz goude ar gorventenn Kiran da c'houlenn koñchoù da-geñver adreizh reoliad gwalleurioù al labour-douar. A-raok 2023 e vije kemeret e karg ar c'holloù dafar pe gounit gant ar Stad. Bremañ e vez asuret al lodenn gounit gant asurañsoù prevez. Peso eo lakaet diaes ul lodenn vat a legumacherien ha gwenanerien gant ar sistem nevez-se. Ar c'hubed o deus an ajañs hag eskemmoù tenn a zo bet dre bellgomz gant rener Groupama Penn-ar-Bed. Tamalliñ a ra ar beizanted ouzh an asurerien 'vije nac'het un asurañs dezho war zigarez e vije re ziaes jediñ ar c'hementajoù hag ar prichoù pa vez produerezhioù liesseurt. Fellout a ra d'al labourerien-douar o deus atañchoù bihan e vefe savet ur font kenwarez ha kengred. Nije kuit eo skalieroù ar c'hoariva Max Jacob a-us ar steroded 'ba Kemper. O vezañ kempennet emaint evel holl ar savadur mojennel-se digoret evit ar wech kentañ kañv vloaz zo. Ur gwir c'hoariva doare italian, ur mell chanter c'hwec'h milion a euroioù a vez kaset da benn dibaoe meur a viz evit digemer gwelloc'h an dud gant ar reolennoù a-vremañ hag e sad labour an deknikourien. Evel-just eo ar pal derc'hel hag adlakaat en o stad elfennoù glad ar c'hoariva. 'Benn ur bloaz ez lefe digeriñ en-dro gant 300 plasenn-mañ. Mil vrudet eo mojenn Kêr-Is war ar vro. Ar roue Gradlon, Daoud, ar gêr Beuzet, met daoust hag-eñ e vez traoù da ziskeiñ war gant an istor-se, setu perak soñj Lukaz Nedeleg gant e abadenn nevez Ar mar hag ar mor. Neuze da welet anezhañ 'ba Plozeved e-raok an itchetañ a vo dalc'het digwener da noz. Dahut est introuvable. Je croise une petite vieille qui me dit que le rocher portant la marque du sabot de Morvar est sous le parking du Netto. Hmm. Il me faudrait un marteau-piqueur. Aet divuhez en deus klevet komz Lukaz Nedeleg deus Kêr-Iz. Petra a chom hiziv an deiz deus an istor-se? Petra nevez a c'hell bout kontet a-zivout ar ger gourlonket? Pad daou vloaz en deus labouret ar c'hontour hag e skipailh evit lakaat Kêr-Iz da vezañ en-dro. Ça tape dans mon oreille. Penaos ober un dra un tammig originel evit digas ur blaz nevez, ouzhpennañ un draig bennak d'ar vojenn-se a zo ur gwir, ur gwir oberenn. Ha diwar-se 'm eus me choazet leurenniñ evit an arvest an enklask. Enklask ar c'honter diwar-benn ar vojenn. Klask a ra ar strollad deus zielfennañ ar vojenn ivez. Ar c'hwec'h an dudenn Dahut zo bet lakaet war-raok ha war-wel. Gast, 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 Dahut Gast, gast, Dahut, Marie Morgan D'an toull Gast, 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 Dahut, Barpool E-pad kantadoù a vleadoù eo bet julet fall ha dispriziet Dahut. Deut da c'huet an eur a vez cheñch ar feson da wel an traoù diàr he fenn. Ar fed 'vez daonet Dahut 'blam d'ar pezh 'neus graet, 'blam d'an dañsoù, 'blam d'ar festoù, 'blam d'ar pezh martre 'noa graet evit bezañ laouen. Ha 'van ket laouen-laouen me, just a-walc'h gant an dra-se. Hag em boa c'hoant sevel goulennoù. Hag eñ eo just ar pezh zo bet lakaet war e chouk. Palmi, Palma, Etre rap ha tekno, galleg ha brezhoneg eo lusket-tre an abadenn. Ur gwir veaj en ur bed mojennek eo, deus izoleiñ adalek an erc'h a viz Du 'ba Plozeved. Gwelet 'm eus un dra bennak. Me 'n karez war ar strad. An all. Hop! Ploñjadenn.